Kapitan Inteng! Rugyan tayo desisyon tayo. Aguray pa'y kapitan. Apay kay? Ada ka di absent? Kumplito tayo sa bantay. Aglakwak pa'y. Hindi ilakom. Bagas. Asino kada kaya o ti agorder iti bagas? Aglaklakwak. Komersyante ka at talaga kagawan. Ala, agorder kayo kanya. Kapitan, agorder ka matad. Warog, agawid ka din. Wain kagawad. Nalpas kumutan di paparamid ni uncle ko dito barangay hall. Damagam tuman kadag iti tanod mo. No asino kadakwada ti agorder iti lako ka bagas. 1 month to pay. Sige, damagag kadakwada. Damagam tano, ado ti agorder, adan to discount mo no sikat ti agorder. Ay, mayat man kagawad. Siya kun ti paggatangan nyo. Saan kayon nga gatang iti sa balay? Jakmat lamaran-ranaanan ni Kapitan Alumabas dito'y balay. Kit urayim Agurder nga ta itilakok abagas. Agurder apay kiti na saan ngay. Sakbay amapan ko lakwan dagiti daduma akakagawan. Pagurder pa'y ni Kapitan. At dakit nakaibaga kanyak aswerte kano ni Kapitan nga agbuy na manaw. No saan mo na mauray lumabas dito'y balay, mapankalangan ni balay da. Ayun anya. May mayat pa ya, tapno makasarita may tinasayat. Maribanang! Maray! Nay, ada ka mat, Maray. Ay, kasangsangput ko ngamin. Aglaklako ak ngamin iti bagas, Maray. Umay ka kumalakwan. Ay kayaw awid ko lang iti bagas nga impautang ni Marikwanang. Aglaklako mo't ni Marikwanang? Wen, Maray. Amin akagawad, inikan na, tautang may. Asino ngay nga rod tilakwak no inikan na kayo mo't amin anya mo'ten ni Marikwanang? Kompetensyaan nakpaymag. Da kayo man laengan tilakwak kwaraw. Anya tila ko mayan, tuyang. Bagas, ipapautang kaw. Mangala kayaw. Ha? Anya ka no tila ko ni tuyang, Chip? Bagas ka na, mangalakan, utang. Kitno ala tayo laki ni kagawad ko anang. 1 month to pay. Uray da kayaw, linakwan na. Wang tuyang. Ay, Apay nga gungat ka ngay. lakwan na matlamin maruruta. Bayam, si kantumat ti pangalan minton maminsan. Sige nga raw, no 1 month to pay kin ni Marikwanang, 2 months to pay kanya. Ha? Ibusan mi pa'y aja in order mi kinikagawad ko anang. Uray siya ka tuyang. Narigat no ado ti baybayadak. Ay, talaga nga awanon ti malakwak. Anya mo'ten ni Marikwanang. Kompetensyaan nakpailang may. Ririn samot da ito yan, Chip. Gulaw ko nam gitdi Ay, Makikita ko nga agapa dagiti dua. Marikrik-nak anakarwa agulo da itawi. Agbuya ta, no agapa da. Siya, jak amaw, no makakuha na nga, kwen no makatuya nga. Narigat yag panunaw, makaanyaak nga ta kadakwada. Marituyang! Marituyang! Apay ngay asan at umalyaw ni Marituyang. Di nak nga tamanggag. Talaga gumurgurakan ka, nanakwanang. Anyat basol ko kankwana ngay, apay agumura kanyak. Ti pa naglaklakom ka no iti bagas. Basol ka pati dayta, kat agneg-negosyo ak nga raod. Ay, kumkumpitensyam ka no may. Jak kumkumpetensyaan. Panggapuak kuma. Saus, agapa kayong samot tayo. Sige lang. No kayat na ti apa, sige. Jak atrasan. No pinungotan ako, sige. Syakit din nakagawad ti karkaritan na. Tuyang,
Di nakasarsarita tanapudot ti ulam. Iunay ka buting. Damagig laing no nakaluto ka. Agluto ka. Hapay ayan nakaungungit ka. Ha? Kasanaw? Kumkumpetensya nakmat gayam ni Marikwanang. Itapay nga ron ang napudot ti ulom ngay. Awanan malakwak talinakwan na aming idaan. Anya, kasano nga rudin ngay? Agluto kay ti kanam. Maruruta. Ha? Agkumari kami ti kunak. Ngam kumkumpetensya nakmagayam. Yan na problema, kuwarag. Madlaw ko nga raw. Nakalidliday ka mga tata. Maring matulungan nak. Anyaya ti parikot mao. Kanayon nak nga apahin ni tuyang ka. Anda siguro madingar aramidam Awan, ang ungit nga ungit. Ta kinumpitin siya ka ni Marikwana. Ay, kunak no sana na di makalday tanga isyaw. Uray siya nga ron kinairamraman. Ay, madingarod ano kasta? Uy nga ron outside da kulang buwak pa yan ko araw. Aya? Ay, diyak kaya't nga da kaapa ni tuyang ka. Mangibabay no makaungay. Ha! Saan na lumabas-labas ni Tersenak na jatuyang ta teritoryok ditoy? Ay, isumot lagayam asabalin ti pagpagnaan na, Maray. Nakasagana ka makipinungot, Mare. Ay, madi ati kasta. Ay, di da kami to nanawaan ha. Bayan niyo agpinungot kami. Ay, madi ti kasta, Maray. Makita man na sino tinalalay nga makiapa kada kami. Ay, urnusan niyo kumaadwa dayta. Saan anasaya at ti makiapa? Ay, tutupak at talaga ni Marituyang. Ipagat-pagat ko. Di mo aramidan ti kasta, Marikwanang. Saan anasayaat? Sapay kagawad kapay met nga road. Parta ka met ati magnasi ka ba dong? Anyaki din ta pati panlagnak. Pagpupudutan. Amumutun tila kaya magnakayang. Nasaya at may tagur-uray dita paradaan day taakwanan. Ay, saan nga aguray dita? Tapay, Adda dita, di kalaban mo. ay sa anak amabutang, iso amapanta dita. Ay, ito yan. Dito yung kalatan na. Agbuya ka ba daw? Anya tiaramidum aya. Nasaya at nagkita ta dito'y paradaan, Marikwanang. Ha? Sinabat nakgayam? Anyat kayat mau? Gulaw! Ay katday tabat ti kayat ko. Ha? Pinungutan! Kinugtaran pa ya? Ito yan. Kababain na ito nga aramidum. Ay pumanaw ka dito'y badong. Kababain na ito yung aramidum ko nakit. Talaga mga wan babae inday tang asawam. Kasta, pungutin kang rudan. Anay ka to yan. Siyang itibong pungutin mo. Apay ngay. Wana, da nakalisi ak. Ay pasalsalikan tumang ngamin si kabadong. Pumanaw ka man ditaw. Damdani nagpinungot da kagawad kwanang kananatuyang angkal. Tapay. Naimbag tada ni tata ba nung anaganawa? Iso at inapungot da nanatuyang kagawad kwanang. Talaga nga gapadan. Unang kal. Naungat ni nanatuyang. Kastamot ni kagawad kwanang. Naungat man. Kasano nga ta sulbaran day ta aya. Sikaman angkal, ta sikaman ti kapitan. Ay, nasaya ti pa naggagayim da. Hanggang naperdila ang gapo iti bagas. Ay, Nga raw. Mga taro din angkal. awan ganas ko ang mga tawan si daan. Agpada ta angkal. Awan mo't lang sida kaya balay ikaw. Iso ngay mayak dito'y balay yaw. Ta dito'y ako amangan. Ay, awan mo't nga ron di antem nga agluto iti si daan. Problema talaga ti sidanan niya. Ewan ka, ada na panunod ka. Anya day tanggal. Anya nga tanos si daan lang ang ti ilako ni Marituyan. Ha? Ay, wanan niya. Wala, tapos andan nga agapakan ni kagawad ko nang. Mala, ibagam day ta kininanatuyang. Ay, awan lat ka pare.
Naungit lagtan ni tuyang ka. Isungarod a pinaayaban ka tap na ibagaken ka ti solusyon ti parikot mo. Anya day ta solusyon paray. Yara saas ko pare. Ay, bagam lagtan na paray. Yara saas ko. Mala, yara saas mo nga ro day. Ako na ka, amangan doon sa bali ang makangag at kopyain da. Kasto ti aramidan. Pare, Pay nagkatawa ka? Ay, mayat gamin paray. Mayat. Mayat day ta. Ngayon niya rasas mo. Ay, kagarap di pagkakin ito yan. Wan paray. Numakit-kitak day kaya ako ng agborborak ti dara. Hey, saan ka di nga umanong ito yan? Ay, dinaklabdan nga agungat bataw. At day bagaking ka. Tapno saan kayo nga agapakin ni kumarim ako anak. Anya manan day ta. Aglako ka lang ay ngiti sidain. Taday ta, ti awan alako na. Nagado di ta sardinas. Ay kit yun na imas mo't ati ilakom. Ag tinulong ta, tuyang. Kit nalaing ka mo't ngaglutaw. Nalaingat mo't ngaglutaw. Iso pag nayunin ta, tilain ta. Ag negosyo ta. Aywan anya. Anya ti partner, ti napawi. Saan ya, asiday. Pagbaknangan taday ta, tuyang. Kat no bumaknang ta. Umada ti kwartata. Ay kitwin na. Gatangin tantaw, ti amin na kayat ta. Ay na, makapatango saktaon iti agong ka. Ay kitwin na. Maaramin mo to amin ay nakaikayat mo. Ala, rogyan tangarudan badaw. Naulimot-mot ni Marituyang Mare. Ay kahit nasaya at mata, no di nakan kuskosilapan. Saan matan? Ay nakapagpanunot siguro. Jak mat apaan kat, basta di nakapaan. Wen ne. Anya ngay jar aribungbungan dagiti tao iti sangwanan ti balay da pari ba daw? Ay, jak man amu Mare. Itay pa'y anadlaw ko dayta. Nagadumot ti mapmapan dita sangwanan ti balayda. Awan met ti agtataray. Taibagak ko mga adda aga-apa. Saan mat siguro nga agap-apat ar aribungbungan da? Niinting day jay Nagturong iti ayanda pari ba daw? Siyak pa'y mo ta! Apay nga iso tinun unam? Ay aguray ka ako araw. Sikat isumaro daw. Riri ka rira, Chep. Mabisinak nga rudan. Hey! Inayat ni pagrik-rikyaran yaw. Umay ka paray. Ramanam da ito'y sidain. Alinuto may kinituyang ka. Nagimas di lang ko na. Ay, sinurot mo talaga timbagak pare. Ay, kitwit na paray. Talaga mayat paray. Paray, kumatangak man itiri ka daw. Nay, si kamagaya Marituyang. Itaman pa nga may kamanan diti tersenak. Wen, taad daw may kugatangin, maray. Kat, saan ka nagumurgura kanyak? Sika man, gumurgura ka kadipay kanyak. Ay, agurdirak itilakom abagas. Hehe. Adaw ti kasapulak abagas, maray. Tagbirok dagiti customer may iti inapaw. Ay, katuwin amaray. Adaw tilako kabagas. Kat, gumatangak mga rodan itilako. Ay, katuwin amaray. Umay kalat ta gumatang. Ay, kadaman ibagak maray. Ibagam lata Umayak tuman met aglako iti barangay haw. Ay, kat umay kalata, maray. Ipakadam to akin ni kapitan. Wen, siyak ti makamo. Kung yan tayo timiting tayo, tanda tayo aminay. Wen na, kapitan. Ngam adapay ko maibagakan ka. Kanya ba na data kagawan? Umay ka naglako ni Marituyang iti sidaan. No, mabalay. Ay, kat, umay lang ta. Marituyang, umay kan. Tanda magayang bita. Kapitan, umay kayo lakwan. Wala. Nanyangay. Saan kayo nga agap-apa ka ni kagawad ko, anak?
Saanon, Kapitan? Agdin tinulong kami, Kapitan. Nasayaat na ita. Wen, Kapitan, saan kami nga agkin-kin numpitensya? Ay nakwanang kan na natoyang. Agkompetensya kayo man itilako, ngam saan kayo kumamat nga agapa. Itikas na, naragsaklat ta ti panaglangin nyo nga agkumare. Ala sige, ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Buckley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Junre. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingat. Kapitan Inteng. Maray, ninsamad Kapitan di agwalwalis ijay paraangan da. Wan, ngam apay nga iso. Saan ka di animari ba nang timakit kita tanga agwalwalis abinig at di ta paraangan da? Kawan may. Uray no saan pa'y analpas di walwalisan na. Basta payapayan ta, umayin dito'y tersinam. Kat uray bigbiga, agmamarites tayo at alak. Apay ngay apay payapayam ni Kapitan. Net, timalyo maray. Bareng umay dito itersina. Na. Inibatan ng jewalays. Na, umayan. Ay! Kunak tumutkan ka. Agpadadakin ni Maribanang na usum iti istorya ni Kapitan. Apay ngay, asikamot ng agwalwalays, Kapitan. Awan ni Banang di sakon. Apay pinayapayan na. Marikwa na. Na, siya kaya tinang payapay kan ka ni Marituyang. Idi pinayapayan ka, imay kamot adagaws. Umay kamot siguro makimarites niya, Kapitan. Anya ang makiistorya nga ibagbaga maray, kan marites. Imayak ta kunak no pautangan na kaon ni Marikwanan. Ay, sana siya tinang payapay kan ka, Kapitan, ni Marituyang. Awan kay ni Banang iso ngay mayak. Ne, apay nga katawa ka ngay, Kapitan. May umayak makimarites. Awan mo't maimaritis miken ka. Ah. Ay si ka ngay marikwanang. Addan sa maimaritis mo kin ni Kapitan. Sige, rugya mo tag-istorya. Tapno mangeg tayo amay. Awang mo't baro nga istorya. Na istorya kami nun. Ay, di kay madanagan. Ado ti balon ko achismas. Na, numero 1 ka magayam amaritis, Kapitan. Ay, badaw, ada istorya akin ka. Nagrigatin ayah ti agaraw. Di mo mo't imbilag dagito'y kayo paglutaw. Dahi tanto mo makikakarobat at aramidan. Bay ampay lang dahi ta arong-arong. Dinggempay to'y istorya. Anya dahi ta ayah. Ay na, dahi ta apalam akaarubat ayaw. At naman ang baro ang motordan, kasta ka dahi. Sapay nung makita dak. Papanerberen dah. Akaslada lang pasapasikat. Ay na, di mon apalan ida. Tadagita nagpapasikat akaarubat ayaw. Kahit, ituloy mo Nagadugayam ti utang da. Nakangagamanan ito dahil nga istorya? Sila saan mo na nakapapatay? Saan kakit din ang mamati iti istorya ni Kapitan? Ni Kapitan tinag-istorya? Katuan. Ado kanupay at istoryaan na. Iso apadaanak kanun numapan di tatersina ni Marikwanang. Kaya't mo asawain.
Marites metay ni parintay. Naggapuam, Chip. Napan ko man binagaan dagiti babaya, chismusa di tayong igay. Tila aramidem, Chip. Say-sayang lati oras mo kung panawon mo. Bayamida nga chichismes. Aga-apa da nga rodan. Pagpipinungot da pa yan. Kasi anagan anawa, sapay naglulukmag da. Urayak lamay purpuruak no banggaan dak. Naringat ya ganawa, Chip. Yung kamang arod bagbagaan ni Kapitan. Ha? Apay ni Uncle ka? Kinwar aring bungbungan na giti tatawi di tersina ni kagawad ko na. Tabay. Madama nga gimarmarites. Anya! Sakbay nga ituloy mo dagita nga imarmaritis mo. Palubusan na kumampay nga giwaragawag, Kapitan. Ada kanu iwaragawag ni kagawad ko na. Sige, tingnan tayo. Anyamat din ni kagawad. Bitbitinan na kami mat. Sapay nagmayat ti chismis ni Kapitan. Sa kagawad, bagamo no niya dito. Awampay nga min naglakwak, manipod itay bigat. Kat itay kayo pa dito'y tersena, ngagtugtugaw. Inururay mi nga ron ni Kapitan nga umayag maritis kagawan. Iso nga raod. Iso nga ti may bagak, gumatang kayo mata. Awan pa'y buhay na manok mait. Punutin baga ni kagawad ko na. Gumatang kayo. No saan kami pa gumatang ngay, Kapitan? Awan ti may chismis ko Ay, gumatang kami lang. Ay, gumatang kami nga rodan. Anggal, anya ter aramidam dito'y tersina ni kagawad kwanang. Mayak makis istorya kadagiti babae, kadagiti customer, kadagiti gumatgatang. Urayan Bawal ter jijismis dito'y barangay tayaw. Taiso ti pangrugyan ti rireng. Kapitan, umay kan. Agtugaw kan dito'y tanga, tarugyamon tag istorya. Sige, tadanggan mo. Urayan da. Ay, nakagatang kay amin ay. Wan, Kapitan. Kita mo. Umaya ko. Pasitan tila ko ni kagawad ko na. Oops. Isagana yung dagiti lapayag yaw. Agmaritis akong kwarog Agdengag ka mo ino kayat ba? Amo ko no, sino di bagbagada bakit ato Paul nga sinumbanger tilon na? Ala, di mo iwarawaras day tanang igmaw. Apay ko ma? Nungay sana pudnaw, di madaksan ka. Gapumot ka ni Kapitan. Saan kid di apudnaw? Uray Ay, aguri ka. Tataba daw! Ay, napay ngay ayabam ni tata ba daw? Apay, kusay. Adam amom atupol abakait nga do tilon na? Ay, ang tanaka. Adaya, mate. Ada, imbaga ni Kapitan. Inchismis na. Nagadunto pa'y tinakangag. Sino ngay dahi nga inchismis na? Kwa, yara saas ka. Ninanatuyang. Hoy, imbaga matan tinahagan na. Nituyang kaw? Uwan tataba daw. Apay nga'y, tadimot mapanan ni Kapitan di tatirsina ni Marikwanang. Ay, tuyan. Ati sirip-siripom di tatawa. Ningarud Kapitan, urayik amapan di tatirsina ni Marikwanang. Amapan makikismes, kasta kaday? Nagmayat ngamin dagitis istoryaan ni Kapitan. Pudno amain sika. No kasta, pudnaw asika di bakit ato Paul nga dutilon na? Anya, apay anairaman tinagan ka? Sika, tichis-chismis ni Parindeng. Siya? Kedway. Na, ita. naglukaw. Kunak man nagkakadwa kami. Saan mo't gayam? Per dyan nakadagiti taktao. Kasano ngay dayta? At kakadwa kayo, kunam. Ang michis-chismis na kamay. Kwarog, napanan ni Kapitan. Napanijay amyanan kagawad. Anyat inaramid na ijay. Kano nagaduti chismo sa ija banda. Mapan ka nung arod makichismis. Damagam mamano ka ano nga umay je tersena. Ha? Padpadahanam nga umay? Wen, taado ti gumatang no iso ti umay agmarites. Maibus ti lako. Kasta ka day? Iso adamagam tuman. Wang kagawad. Naggapuak di tamyanan, tuya. May sakamot anapan na kimaritais. Napan ko lang binisita niya gayem ko ijay.
kat si kalata ti pagkismismisan dagiti tattao ijay. Siyak manay. Lunes ti kada ni parenting ijay amyanan na makikismismis. Martes ken Miyerkules ijay laod at ano ti tao ijay ken nalawlawa. Webes ken Biyernes ijay bagatan ta sintro ijay. Sabadaw ken isumit kanaw ti panagkalap na iti Marites na. Ken Domingaw isaw ti Risdina. Na, at dagaya man ni schedule na. Ari bungbungan damat gayam no kasta nga agmarites. Patsin damot amin ibagana. Uray no saan mo tapod na. Kita la kanya kun nangalalaan namot ngay iti kasta nga istoryaan ng adutilon kap. Ay kita raramidan namot langin tapno da istorya na. Agreklamo akba daw. Saan na mabalinday tang aramidan na kanya? Ay kituwi na. Agreklamo kayaw. Da kayaw a biktima dagiti chismosa. Makita na rin siya, Kapitan. Agreklamo ak. Nay, papanambalasang. Agdayday amudum ka amagmagna. Kwa, nanatuyang. Asinaw di bagbagam nga ireklamaw. Ni Kapitan inchismis na kidi. Ay, uray sika. Inchismis naman. Wala na. Nagwarasan dito intero akabildatan alima kano ti boyfriend ko. Kat saan mo tapod no? Kat no inchismis nakmut ni Kapitan. Wala na. Namin adun Amam di imbagbaga ng adukan hotelon ka? Saan laday taan, ana? Ha? Inchismis na pa si kakanukot adot ka pa na. Di mo kano mo tagbaya di ti utang mo. Ay, awan ti utang ka. Iso nga awan ti kaapa. Iso nga rin nagreklamo tayo. Ay talaga. Nasubraan ng ti kastang aramidin na. Hanggang ay maturog ako. Itala makaina na so di nakasarsarita. Nakaring kamay. Apay ngamin. Madlaw ko lang saan kan samot ng agdigdigaws. Madlaw mo? Madinti payud mo. Ay bayang mo, tawan ba't di antim? Gaputawan niyan tay, saan kan agdigaws? Una tayo sumot timang pilit kanyak ngagdigos. Ngagdigosan, siya kung timang pilpilit kan ka. Aha? Saan? Napay lang ngagdigos Ingka na, tanabangsit kan. Maturog akit di. Sige ka, no di kagdigaws, ipulong kan tukin yan tintun sumangpay. Ay. Deka ti di mor aramiday. Narigat ti mabalunay. Ipulong ka, no saan ka ama pa nagdigaws. Huwag manlagan. Ado kamay amang ireklamo kin ni Kapitan. Kahit ada nakita makaduam nga agreklama. Una, ado kami gayam ngay chismis na. Ay agasam da ita. Kapitan na naglay nga chismis. Imbis ko makitain na ti pagimbagan ti barangay na. Kundag iti kabarangayan na. Angam da itakit ag chismismisan tan aramidin na. Iso nga rod nga aggigidan kami amapan agreklamaw. Ay paikat yaw nakas kapitan. Agasam da itangay. Kaunaan na kapitan anay kat gapo iti kinamaritis na. Kapanam, nanatuyang. Dita ayan dagiti kakadwak amang ireklamaw kin ni Kapitan. Ha? Ireklamo yun ni Uncle Kaw. Why, naglaing amang perdi iti pada na tao. Saan mo't apod naw dagiti iwarwaras na nga istorya? Ay, mano kayo nga yung reklamo kan kuana? Ay, ado kami akwaraw. May sadyay kumarik di tadaya. 2 iji abagatan. 5 kami dito'y laaw. 10 da ijay amyanan. Nagadown? Ay, aguray ka. Ta saan pa'y analpas ti pa nagbilang ka? Ha? 3 pa'y ijay junction. At damit 7 ijay masungad. Wala, delikado ni Uncle kuno kasta. Ha? Talaga delikado. Ado kamay kwaraw. Saan pa'y analpas ti pa nagbilang ka? Ha? Amin kayaw? In maritis ni Uncle Kaw? Correct ka dyan, kwaraw. Ay, bayan niyaw tabagbagak ni Uncle Kaw. Pasensyahan niyo lang kuman. Awan nga minyanti ka mang bagbagakin guana. Ilutuhan ka niti ka namang kail. Kas iter aramidin ni Antay. Ay, very good kwaraw. Indadangan ka pa niti pagdigos mau, tapno agdigos kan. Digos akla digos. Isungarot ti kayat ni Antay, tapno saan ka na ang late. Mga anak nga ruday. Ay, itagayam di ipapan mo iti barangay haul. At desisyon nyo ita. Mapanak ko maiji amyanan kay.
Ischedule ko ija mapanag-istorya. Isardang yung matintag maritay, sangkail. Tanay, adudan amang ireklamo kan ka, gaputain chis-chis mismo ida ka now. Sino da? Aduda ninana to yung timaysa. Ah, Isungay sardang munday tangar aramidaw. Tanusan, ipulong ka kinantay. nagadunda kita nga ipulong mo. Ay pirmi balunutin na kan tumot iti mamin adaw. Ha? Di ka pa'y lagsardang. Madanagan mare. Basit mutan ti gumatang dito istor ko manipod saan nga umay ni kapitan dito Saanan nga umay? Wen, ay aguray ka man tapayapayak. Day man, agwalwalis ije paraangan da. Nay, timalyaw maray. Kasla kayat nan samot ti umay dito. Nay, intuloy na magmanan tinagwalays. Na, di nan samot kayatan ti umay dito. Payapayak manan. Ay, saan nan san akayat maray? Ay, imbaga ngamin ni Kwarog abagbagaan na ni Angkal na. Nga isardeng na anti pa nagmarmaritis na. Husto ka maray, iso adimon ay ayaban. Wen nasaya at matkit No isardeng nanti pa nagmarmaritis na. Tapno asikaswan na laangan ti barangay tayo. Katun iso adwa talangan tag maritais. Nasaysaya at pan. Ay, nanakwanang kan na to yan. Saan yun nga iraman ni Kapitan iti panagmaritesyo? Tati Kapitan, rumbang laang akitaan na ti pakaseknan ti barangay na. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aprang! Dito'y drama tayo! Kapitan Inteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Kapitan Inteng! Lost and found! Lost and found! Chip, ano ti lulos in found mo? Nabati nga rin ti pasaheros kaw, payaw. Sino idakin kukoy ti dayta? Iso nga rin niya yan announce kaw. Lost and found! Payaw! Lost and found! Ay, kukuwak day tapayo. Wow. Ay? May mga rutalaan na. Nabatik iji tricycle mo dayta. Imbag man tayo sublime. Amin ko tricycle driver kat kasken ka. Talaga mo takasta ni Chip. Awan pa'y nabati ti tricycle na. Adi na insublay. Lagi pa nusa dino tinangibatsyam di ginatang mabugoaw. Laglagi pa nga raw. Ungat ka lang nga, ungat ka sa nuko maamalagip ka. Tilan to mga may maliplipadam kay. Lagi pa Di na nga ron bukawan sa anak atulang. Laglagi pa nga raw. Lost and found! Nahan to yan. Umay mo alayan dahil tinalipatan mabugong iti teresina ni kagawad ko na. Ha? Ay, mabitlaan ko raw. Ay na. Ay, agyaman na ko raw. Tainyag mo dito'y balay. Ijay gayam tinakalipata. Uladan yun ni Chip yung akwaraw. Doon mabati ti pasaheros na di tricycle na karga, isubli na. Bilib kami nga ro da talaga kini Chip. Idol may. Oy, idol me. Idol may talaga. Isumit nga mintin suro ni Uncle Kao. No ada mapidot yaw, isubli yung iti akin kukwa. Dahil tatin suro ni Uncle Kao. Isu ano ada mapidpidot yaw. Isubli iti aking kukwa. Ay, kapalakpakan tayo ni Chip yung akwaraw. Palakpakan tayo.
nga ti palpalakpakan dagiti tanod nga agmi-meeting ijay plaza, maray. Ay, jakman amaw. Madamamat ti meeting da. Mitmitingan ni Kapitan Ida. Ay, Ay, Na. anyamat din. Imaduman tingilawan. ay, itaypay asipsipatum dagita ang ilaw, maray. Kasanaw ka nagadumo nga men. Ay na, ijay balay may, mamati ka. Awan apulos ngilaw. Kasano kumangawan ka nagado. Adda nga min pagababog may kinibadong ka. Hehe, nagmayak tupay. Kabuteng atalaga dagiti ngilaw. Naggatangan niyaw tagumatang akbambay. Kaya't ko mapukaw amin ang ilaw ditoy. Saan mi aginatang maray, ta saan mo't agagatangan day jay. Kanya nga rod ngay. Agoray kata irwar ko dito yung bulsa. Up. Oh, day tuyo. Na, litrato mo't ni Kabadong. Black and white. Idi ka ubingan na pa'y dayta. Wen maray, kabuteng dagiting ngilaw kan lamok day taon. Uray kita ma, idisok dito'y lamisaan nga ado tingilaw na. Nan, kitaan taman. Oh, haha, makita maray, timayabon dagiting ilaw. Aywan. Naulaw pa'y dagiti daduma. Kabuteng pa'y adagiti lamok. Uray kasano kadakkel alamaw. Uray pa'y jay karorong sutan alamaw. Kabuteng dak day taladawan ni Badungkaw. Ano di bagbagam? Di pagchichismisan dagiti marites di ta abagapan, Chet. Mahilig ka talaga iti chismis, Kuset. Mayat da itong istorya, Chet. Istoryam nga rudain. Di ka nung retrato ni Tata Badong, akadaanan. Pagbugaw da ka nung itilamok kang ilaw. Di ka man. Unjay, ado tinakakita, idin pakita ni Nana Tuyang. Agbilbilib da nga ron. Aw, kas di kumamat ilitrato tanya. Wan kuma. Ang mga numabalin pa paghabog ka dagiti agtatakaw. Paray, anya tinakabitin itiri daw yun. Ay, awan day ta, pare. Di mo lang panpansinay. Sandali lang. Litrato ba? Pangbutbutang kumit Anya? No, kabutang dagiting ilaw, kinlamok day ta ang litrato, pare. Aya! Iso nga uray dagiti agtatakaw, kabutang damay. Nagmaya tayo. Nanipod din bitin ni tuyang ko day ta ang litrato. Awanay, agtatakaw, nga umay dito'y balay may pare. Uwan nga rin, kinagadupat ti appliances yaw. Dapat kasla time machine Iso nakarelax kami laan kinituyang ko, pare. Awanay, tilamaw. Awan tingilaw. Awan pa'y agtatakaw. Apay ngay maray, tawan mo't lakom abagas. Naibusanak. Kasanaw, nagnina mo ngamin una yan. Ibaon ko na ani Badung ko amapan gumatang ijay ilay. Ay, huwag kaya mare. At dala malagip ko. Anya ngay dayta. Mayat gayam nga agpaiso. Apag bugaw itingilaw kan lamok di literato ni Badung Mau. Anya nga tanubuludak man. Pagabog ko kadagiti lamok dito tersena. Wunto maray. Sigay ipabulod kuntukun ka. Ngam di mo istoryaan iti sa bale Ang mga noag dinamag taw. Kat buludan ti amin a tao. Hindi ka madanagan. Jak istoryaan. Sigay inton bigatan a buludan maray. Tamapan pa'y makichinda ni Badung ka. Itugot na day taaya. Kat no swerte day taw no maikabil ijay pitaka. Kasano kumaswerte? Saan ang maibusan iti kwarta jay pitaka, maray? Ay, nagmayatan ngay. Nagmayat Ado ti pakausaran day jay alitrato. Bulodag to nga raw. Nakatanong tan dito yung tsindaan, Tata Badong. At to'y tiplitek, kwaraw. Ha? Awan barya mo na. 20 tipliti kita. Keep the change, kwaraw. Awanan ti baryam ko na. Wala, inak makichindan. Ayan lang di basket ka. Igam mo lang nga ruday. Ayun na niya.
Kat no mabatim man day tabasket mo dito'y tricycle, isublik matlakan ka. Malanga raw, papala ka, waraw. Ay, abuy naman o pasaheros ko ni Tata Badong. Nakagpasad. Ha? Nangisit at pitaka, tinabati dito'y tricycle ka. Awan mo't sa balya pasaheros ka. Nila ang Tata Badong. Ay, kukuha na siguro day ito. Kitahag man. Chip, talaga pitaka ni Tata Badong dayta. Di ka natagaray. Abot mo ti pitaka na. Uray Tanda dito'y tiritrato na. Nagdaanan na idin sapay panawon ti hapon. Ay. Padasan tayo man apang butang ka dagiti agtatakaw inton rabe no agrunda tayo. Ha? Di mo isubli daytan? Dapat nga isublik nga Kit saan mo matakuha? Isublim dayta ka ni Tata Badong, Chip. Basta di kag tagtagaray. Usarin tayo pa inton rabe. Ibagbagam asyak ti kabaw. Si kamagayam. Ay, yak nga rod malagi. No sa dino tinakaibatyak di pitaka. No ije nagluganak at tricycle. No ije naggatanga. Lagi pa no asino tinagluganan. Ni Kwaraw, ije nagpaili Isulang mo di malagip ka. Nabatim siguro iji tricycle ni Kwaraw. Isubli naman siguro no nabatik ije tricycle na. Sapay buludin kumapay ni Marikwa ng jay litratom. Ano nun na? Pagbugaw na itilamok ken ngilaw, ije tirsina na. Litrato mo't ni Pare Badong dayta hindi bumaritaw. Black and white. Medyo kupas pa yan. Ang kabutang dagiti lamok ken ngilaw ka na. Uray dagiti agtatakaw. Dana. Kagatan mo sa mo tinday tanga asaw. Aw! Apa taulam? Wala. Ada makaungat. Tapos ada makaungay. Na. Sa kung to ipakita dahil yung retrato ni Tata Badong. Itahain taman mo kabutang na. Sige. Sus kagatan na tansan. Ipakita mo dahil retrato ni Tata Badong. Wunan. Ha? Na. Kita man kalaw. Ha? Uray la agat tras di asaw. Daychay, timbarayan. Pero miya talaga tibutang na. Mayat daychay apang butang Ilamang mo dahil tangkay. Ilamang mau. Apay ngay mo? Ay sus. Ilamang mau. Apay? Lumabas ni Nana tuyang aw. Ha? Amangan mo makita na dahil tayo mo aladawan. Ayan tay bulbulo da kalitrato ngay. Imaduman tingilaw dito yan, Maray. Ay, iso nga rod ti umay ko ibaga, Maray. Tamapukpukaw di pitaka ni Badong ko anak kaikabilan ti litrato na. Nakapukawan na. Di na nga ron malagay no nakaikabilan na. Kung naklakit no umay mo ipabulo dan. Naglugan kat ni Badong kaw, iji tricycle ni Kwaraw. Abangan no da ijay. Insubli na kuman Kitkitaan nakmat alimabas ijay abay dakin ni Kapitan. No ipukpukaw pa ni Kwaraw no da mapidot na. Apay ngay, tawan mat apulos tagtagarina. Sa bali siguro tinakatnagan na Amangan no ije palengke. Agron dati ni Rabicek. Dadamagan ka di pa ila dayta. Siyempre Anyang itermas tayaw. Awan. Ibati tayo dagiti pang urtayaw. Narigat ya grunda na armas. Nang runa, dadagiti agtatakaw. Armas pa lang, ti biro ka. Ipakita kan kati armas, Ladawan ni Tata Badong. Ipakita tayo lang iti agtatakaw. Uray manuda, agatras da, agbutang da. Inusyak, agnervyosak. Kita mo na. Kunakken ka, mayat na ito yung armas. Awanan dagiti agtatakaw, tati niliwan dagiti pulis. Kano nagado ti tinakaw da di rabi dingwan pa'y. Kaibagam nga awan, Kapitan. Ay awantan. Ta idi nagrunda da Kwaraw kung dagiti tanaw. Kat binutbutang ida ni Kwaraw. Aya? Inusar na ti litrato ni Pare Badong. Adda kayo di ladawan ni Kabadong? Ewan. Di black and white? Wan. Kano sapsapulan ni Marituyang? Aya? Nantabulodak kuma. Pagabog kumot itilamok kan ngilaw. Ang di mo ibagbag ang ada kami
Wen, basta di yung bukbukudan mo't Ipabulod yung kanya. Malala, wen! Warab, Apay, tataba daw. dumagik man no da nabatbati ka pitaka, di tricycle mo, di nagluganak. Awan, mate. Kasapula nga min ka, di litrato kayay. Uray bagi dan di kwarta. Tinapatag, may subli kanyak di litrato. Ay, awan tinakit kita, tataba daw. Sa bagay, am-amu ka, kwaraw. No at da mabatbati da giti pasaheros mo di tricycle mo, kiti subsublay. Ay, awan tataba daw. Apay, kiti na jak isublingay. No jak mat kukwa. Anwak ngay ko majeritrataw. Anggal, birbiro ka ni tataba dong day taladawan na. Apay ka na. Kukwa na nga raw. Isublitan anggal. Apay ko ma. Katsanta mata kukwa. Rumbang lang isublitan. Kakaiso na nga aduti usar na. Amangan mat no usarin ni tataba daw. Nung nga agsubli dagit tatakaw. Saan mat siguro ta na ibalod dan. Kan nabugaw mo mat amin ang alam mo kan ngilaw di balayaw. Kukwahon. Remembrance ko. Ang birbiro ka na nga raw. Kasapulan na mat ka naon. Kasapulak man. Kukwa na dayta. Nadawan na dayta. Sige. Ikaw subli. Lost and found. Lost and Paano found. pa ilang na tapitakan ni tataba daw? Among marag nga isutyakin ko kwa, Chet. Daka saya. Isublim na tanin di balay da. Bayam tao may naalaan di tao. Lost and found. Kwaraw, di pitakak sabot na ita. Wang tataba daw. Nabayagin na birbirukag na itakay. Alamaw. Kumplito dayta. Uray ti karga na akwarta. Apa, nay, yan yung litrato. At dapay nga tanita. Dapay Abay ko mga ikatak. Alamaw. Ay, agyaman na kwaraw. Aguray, daikan kay ti tangdan mau. Man-mano kay, ti kasking ka, nga agisublay, itinapidot da. Kasta kwarong. No adda mapidot mo, rumbang lang nga ibirok mo iti akin kukwa. Kat isublim kan kwa na. Ala sigay! Dinang tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Kapitan Enteng. Si kamanlaan ti ibaong ko, kwaraw. Pangibaw nam kanya kagawad. Ipigkat mo man da ito'y dita sangwanan ti tersenak. Diyay makita dagiti tao Anyaya dayta. Tapno sumardengdan nga umay umutang. Bawalan ti umutang. Wen, nakasurat ditan. Dinadakkel ko tapno mabasa da. Ay, awan nga rudin at ipagutangan may. Apay nga tayong pigkit mo di bawal ang umutang iti tirsinan ni kagawat kwa na, Chet. Imbaw na nga rud amang ipagkat. Nagbaybayad akpat iti utang ka. Apay nga, saan nga agpautang? Tiwod nga mindag iti daduma. Uwi na. Nawanan ti pagutangan tayo. Dagitila kung matiwod nga agbayad, hindi na pautangan, Chet. Sikan ati mapan umutan. Sikan, kanalalay kamutlaing umutan. Linaingan aya. Kitwa na, sikamit, di ka na yung napapautangan na. Isu nga rod ana uma akon amapan umututan. Tadinak met ikan iti pagbayad kaw. Apay, pautangan naklat tangatan ni Marikwana. Kitwa na, kumarim nga raw.
Kahit saan tapi anak ka bayad ka dagiti utang ta? Ay kat padasam laeng Ingkat, tanay. Mabisina ka. Good morning, Marikwanan. Amo ko, nanyati kayat mo. Di ka kinni-kinni nga umisam-isam dita. Nay, anya ngay dito nakasurat dito isang wanan ti Tersina, Maray. Basa man na yung baga. Anya ngay dito ay aguray katadyak matarusan. Di mo kunay na di mo mabasaan. O, nay katasanan, kat first honorak iti reading iti grade 3 ak. Kahit apay nga rod ang marigatan ka amang basa di tangay. Aguray ka atabas basa. Kaya't mau ta siya kung timang basa. Ay sige man nga rod, Maray. Kastoy tinakasurat. Bawal ang umutang dito. Kunakun kay isumat ti amok abasa na. Isong agawid kan. Tasaan akong ngagpautang. Las itan, Maray. Ay, sana mabalay. Bawal nga ruden. Uray may salang nga sardinas. Bawal nga rod! Bawal! Apay ngay abawa lang. Na, agdamag pailaan. Di ka makabaybayan. Kunakmat nga agbayad ak, no agsweldo ni Badung ka. Di malag susweldon. Kasta mo latati ras-rason mo. Pautangan na mo na, Maray. Nakasurat nga ron na bawalan. Awanan! Diyak agpautangan! Agail, apa yung nakapanimid ka di tatawa? Ngaroon di antim. Awan pulos imbatin apang kusina. Inak gumatangan na. Ay, awan mo igatan ko. Ay, kasi kamot nga ron no kastang kay. Ay. Hanggang nasayatay may kakwaraw. Tada pampanunutak at pag-ibaunakan ka. Sa dino nga iti pangibaunam kanyak. Ikaw mutang ijitersina ni kagawad ko anak. Saan nga papautang ni kagawad ita? Nagkunakan ka? Saan nga papautangin? Bawal. Bawal? Ay, siyak timapan. No pautangan na ka. Duduogan na kapitan, di na pautangan. Padasa mati mapanumutang. Nung panagkunak. Saan nakapautangan? Kitaan taman check na pautangan ni kagawad ko lang ni kapitan. Nagturid na mapanumutang. Da pangikargaan na, nakasako. Nakaisimpay. Ala, paliiwan ta. Barang no pautangan ni kagawad ko nang. Kagawad. Apay, kapitan. Ay, umay kumanpunuan da ito bangkaw, iti grocery. Ay katnupunwan ta dayta, dakal mo ti bayadam. Manut kwartam dita aya. Ay, awan nga ron. Ay, ipabasakken ka dayta nakapaskil dita sangwanan. Basaem. Bawal ang umutang ditoy. Nay, apay nga agkatawa ka ngay. Apay, kasali ak dito. Wen amin nga raw, kasali ka. Uray, kapitan. Wen. Ay, dakas ngayon imutam ti kapitan. Nalipatam sa matay, nagpapada tayo iti partida. Ing kampanyaan ka pa idi napalpalabas nga eleksyon. Ipalagip mo pa'y laang mo't dagita. Malagip mo iti maray ni kumparik abadong akagawan. Imbes nga isu ti kampanya, kitsika. Impukpukaw ko pa'y nga ibutos na kadag iti tataaw. Ay, wen, ano niya? Malagip mo iti maray ni Marituyang. Wen, nga uray, kinuskusilapan nak iday. Imbes nga isuti kampanya, sika manin, sika tinagabat. Ay, wen, malagip ko. Isuwa pa utangan na. Punom ti hambag ko, tabayadak to mo ilaan. Ang kandidato kan tupay kadiin tong sumarunong nga eleksyon. Wen, maudin a termino. Ala, ikampanya ka manin. Oray pa'y agngaya-ngay dagiti kalaban mo. Si kalat tati ikampanyak. Nasingput ka, nagagat ka kagawad ko naman. Sige, kapitan. Punwa kong dahil hambag mo. Kung nga inutang ko ijitersina ni kagawad ko,
Inutang mo amin na kita, paray. Uy, panay. Apay? Nagpapautang mo gayam ni Marijuana. Uy na. Kapitan, di pa utangan na. No saan na kapitan nga Di na pa utangan na. Aya, napankait imutang ni Tuyang kam. Di naman la pinautangan may. Oray may sala sardinas kuma. Kapitan, ayang amin ni Tuyang mo. Ay, sana nasaya day ta. Aramidon na. Ada pilpilyon na. Nadagsin. Tulungan nakman, pare. Marigatan nak amang bagkat kadagiti inutang ka. Napasikat ka launay, pare. Na, impaspasikat ko ayaw. Agpatpatulong ak lang. Tuyang! Tuyang! Oh, apay aya. Amam nga problema ti tao. Pukaw kala, pukaw. Makaong ungetak. Nasabat ko ni kumpare ngayon tayong. Duabag, anapon no ti grocery ti awit na. Apay kumama kaunget ka, kagimulpe iti kasapulan na. Saan na aginulpay? Inutang na. Kinamaw, no sa dino tinagutangan na. Ijay terse na ni Marijuana. Anya, di nagtupay pinautangan apulaos. May salaang asardinas di utangan. Pinautangan na ni Kapitan itinagadaw. Day tangarod kay. Saan na mabalinday taon? Agri-react ba daw? Why? Gagriray. Tulungan da ka na mangyawid ka dagita inutang mawang kail. Imbag man ni Kapitan, nakautang. Da kami, saan da kami apautangan? Iba ang malakas. Ah, Santa ang malakas ka ni kagawad, Chay? unya raw. Kat nunuad da ipaaramid na anarigat. Aramidag matadagaws. Siyak to pa'y di na minsan. Siyak tinagilan sa iti atap ti tersi na nang, itayab ti angay. Amper. Bagkatan yung dagita inutang ko, tayawid yung di balay. Ay. Chip, bagkatan ba'y tanadagsan, tasyak dito yung nalagaan. Sige, kalpasan na. Intag reklamaw. Ay, man. Adak ditoy, Marituyang! Unay mo ta nagpig sa tipa nagtuktok mon? Marbanday ta istantek, ang mumadyak na ilan sana laeng. Makaungungetak maray. Numakaungungat ka, di mo pagpapasan ditoy. Ay sos, nay, kaslamatin nagan. Umayak agriray. Di mo nga ron pandagan day ta istantek Awan matangda na ka mangilan sa. Ayawan bibiyang ka. Uray pa'y marbada ito'y buo at tersinam. Apay aya, anyat pagkaskastaam, anyat basol ko kan ka. Apay apinautangam ni Kapitan. Dayta, ti pagsaksakitan tinakam mo. Saan ang mabalinday tangar aramidam? Paboritom ni Kapitan anya. Kapitan nga ron, mat. Kahit kumarinak man. Oray pa'y man, natiwad ka mat. Kahit ni Kapitan, naalis tong agbayad. Ay na, agpapada kayo amin anatiwad ngagbayad. Idi saan ka pa'y lang kagawad, tinultulungan da ka kinibadong ka. Tasaan ka mat ataga dito'y barangay. Ipalagip mo pa'y laang madda kita. Pudnumay, awan pa'y tersinam iday. Apay, nalipata mo. Dua kami kinibadong ka anang ipatakder da ito'y tersinam. Siyak tinagilanlan sa ijay ataw, nibadong ko ti parayawa. Ay na, wen mare, jak malipatan dagita atulong yo kanyak. Natinagak pa'y, kan natulid-tulid akpay ang agar-aramid iti da iti tersinam. Itataong mo utangak, di nakpautangan. Aday ta, yawid mo, sardinas. Na, aguray, ipakitakan ka tay piglat dito'y sakak, idi natulid-tulid ak. Ay saanan, tamok mo ta natulid-tulid ka iday. Aday ta, 1 kilo abagas, yawid mo. Malagip mo, idi na itugtugak pa'y. Ay, gusto daytan, tila malaglagip mo, mate. Yawid mo dayta sardinas kan bagasan, tay kaglutaw. Nagpautang ka mo lagayan. Nay, ang damot tigga mo asardinas kan bagas na natuyang. Inutang ka kini Marijuana. Mabalin magamti umutang, Chay. No kasta, saan mo't na surot yung pagkat ka abawa lang umutang? Di nakat pautangan ay. Nagadutin tultulong ko kan kwa na iday. Oray siya. Diyak malipatan dagi, Jay. Ay, uray sak mo't Ipalagip yu dagitakin ni Marijuanang. Ay, imbaglakit din.
Ta nakadulin pa ila dito'y panunot ko. Diyak pa ila inir-ires. Ay, kasanungatan da ito istantik a pinandagan ni Marituyang. Marmar ba talaga? Kagawad. Nay, da kayo magayam. Imbagman ta nagkuyog kayo ng imay. Una, da kayat mi nga ibagakan ka. Chip, kita ang istanti ni Kagawan. Kagawan? Marmar ba mo dito istanteng? Ay, huwag nga road. Katawan matangdanak amang lansa. Ay, da kami na. Ilan samay? Saan milalansaan? Tarimaanan mi iti hustaw. Kabalan yaw. Oh, naglaka. Sana ya, Chip. Katuwain. Sige, tarimaanan mi Kagawan. Anya ti kayat mo Kagawad, aramidin mi nga automatic. Kabalan nyo laki din, apay katasanan nga. Ay, kiwi na. Nay! Ano na tararamidin yaw? Simsimpa mi dito istanti ni Kagawad ko na ang tataba daw. Aramidin mi man, folded kan automatic. Manungay may titangdan nyo dita. Ay, manong titangdan ta, Chip? Ay, diya ka ma. Sinaludsod tapay kumanya. Ang trabaho kayaw, adi yung amon umano titangdan yaw. Damagan minto tataba daw. Damagan yaw, kaya bandak tumay, no dapat ipaaramid ni Marikwanan. Sige, tataba daw. Baka muhanda kan tao. Nay, Maray, nagmayat mutan da ito'y tersinam. Uray pandagam da ita istantek saanan amarba. Oray pa'y siguro tuktukak akastaw. Wan, saanan naman ano? Ay na, da ito'y gayam di bagbagan ni Badungkaw at tinarimaan da kwaraw. Wan Maray, naglalaing da talaga karpintero. Ay kato na, nang runa no adda ni Badungka. Napimpintas pa'y kumada ito'y tersinam. Noin nalam ni Badungko ang nagtarimaan. Libre, Maray. Awan tangdan na. Anya? Jak tinangdanan dakwaro ganang tarimaan iti daytaw. Ay kat mabalin lata, basta pautangan na ka man. Kaya't mo asawan, umay ka man umutangan. Ay saanon, umayak agbayad. Kababain mo, no puro utang. Na, nagsaya atay. Nala, kwentaan mo di utang ko, tagbayad ako. Darasong. Waraw, ikataman data yung pigkat ko di ta tersenak ta mapispisangan. Dahil ito'y bawal lang umutang? Wan, Apay nga ipaikat mau. kasanaw, nagsasaya at kayo amin kanya. Iso ano panawan ngawanan kayo, rumbang la pautangan kayo. Pautang anak nga rodin Wan, basta ikatam daytan. Sige. May ikatan Kagawad. Kan itad ko di tangdan nyo anang tarimaan dito istantek. Kan mabalin yun ti umutang. Mabalinain. Wan, amukmat nga listo kayo ngagbayad. Kasta, kwarong. Taginayunam ti mangipakita iti kinasaya at iti padam a tao, tapno nasaya at tumatlata, ti mapasamag ka. Ala sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basi. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ni MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay istasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdingag. Kapitan Enteng! Adayo pa iti eleksyon. Ang mangpul politika man ay ni kumparik nga inteng. Nay, apay anak ko nam dayta, tataba dong. Di maya makita. Nga dumanan na kita tao dita barangay hall. Nakapila na nay. Kita ba?
Agiwarwaras ngamin ti barangay council iti libre abin Kun kay. Mangpol politika manin da ita kumparay. Adda ka no ngamin krisis ti makan. Isong agiwaras da iti libre abin tapno agmula tayo kat adda kanin tayo. Nagatidog laki din ti palawag Mount Sika, John. Ha? Ti ko na pasimple panagkampanya da ita. Inting bating-ting pa. Ti ko na. Intakid din makipila tatabadong. Ay, diyak la kaya. Ado dita mabalin ko nga imula abin Agbibisi na kaya mapandumawat. Kunak man no napan kamot nakipila ije barangay haw. Nambarak ko nakapudpudot. Ay, diyak la maanusan ti makipilpila. Libre abin ije iwarwaras da kapitan. Isukit da ita. Libre nga iwaras da iti barangay officials. Ang pasimple damay nga irasaas abutusam to ida. Saan ba't siguro akasta? Kaya't da tayo laeng atulungan. Taadda ka mapasaran tayo a krisis iti makan. Patsyamay, nangruna da ita nga inting bating-ting. Kaya nasaway ni Sulangay, ti agnanayon nga agkapitan. Uray anweng, taado dagiti proyekto na dito'y barangay. Isulat ta ati kayat dagiti taaw. Ay basta siya, nauma akaw. Yakla kayat ti makipilpila. Inka na, no kayat mau. Maray, mabaling nga tamay amapan kami makipila kin ni Badung ka. Ay kat mabalin basta taga-kabildatan kayo, mapan kayo. Kasanungay, kat saan mimot ng butbutos ni Kapitan idinapalpalabas nga iliksyang. Oray na minsan, saan nyo nga imbutaws? Kinapudno na maray, sabali a kandidataw ti imbutos may. Kasta Ang nangabaklat tamot ni Kapitan, uray saan mi nga imbutaws. Nagagat ngamin, kan talaga nga aramidan na titrabaho na kas Kapitan. Un nga raw, sige, inakman mo nga raw makipila. Ka ni Badung mo ngay. Di namot kaya, masadot ka naw a makipila, iso asyak laengeg. Dagito'y abin nga itod mi kada kayaw. Imulay yo Tayong maapit yaw, ikanda kayong tumanain. Waraw, at dito. Ay, wang nanatoyang. Nasayatan na kaumay ka. Ni tatabadong ngay. Masadot nga pila. Iso asyak laengen timay. Kalpasan na maalayo tibin nga imulam. Mapan ka kano kini anggel ka o tadda kano ibaganakan ka. Alam mo debit nga imula, maray. Wan, Kapitan. Ay, wan. Where is pari ba daw? Adda ije balay niya. Magamit ko matay man. Nga ba? Special tiitid ko kan kwa na. Aya? Oo. Sigurado ang maragsakan Sige, Kapitan. Taibagak nga umay. Sige, maray. Panagkunak, titid na kanya, kat arak. Haginom kami kanaw. Nabayagin kay, asaan kami ang naging inaw? Iti panagkuna, kwarta, titid na. Ay, kat mapanak adagos Wan, sayang mo. Kita manlaing anya, tuya. Uray no nagdadakas dagiti bagbagakin ko itiliklikudan na. Ikan naglata iti espesyal. Kat no bagbagam pay asaan kayo nga agkumpara. Wan nga lang. Ang labnak maggayam na ita akumpara. Espesyal ko na, maray. Iso mo lagayam anak kaisam alimabas dito tersenak ni Kabadong Mapan na nga rod alaon dya itad ni Kapitan nga espesyal, maray. Nagswerte mo ten. Da kami kakagawad, di na kami pa ikan iti espesyal. Siyempre, sa bali ni Badung kaw. Anya nga tangay day nga espesyal nga itad ni Kapitan kan ni Badong Mau. Kumusta ka, paray? Itay ka pa ako manatawa, pare. Maumaakin ka? Kung kumustaan ka nga rutan, nabayag adi ka nakita. Namiss ko ikaw. Itad mo kay din bagbagam kinituyang ka nga espesyal nga itad mo, pare. Ay, mabit lang ta irwar ko iti drawer. Darasima, dapat papanak. Dito, awatan.
Kanya nga dito pare. Bukal may. Uwan pare. Imulam abok-bukal tinatag. Ha? Espesyal day tayo? Kastoy madlang di warwaras mo ka na gititataw. Sa bali pare. Ha? Espesyal data bini ko nagkaroon. Sa kalatin ang tidak iti data. Ay, agawid akong pare. Espesyal. Bukal mo ilagayan. Ay, mabit lang! Guri ka, di ka pumanaw. Anya pa iti ibagang pare? Isurukun ka, no kasano nga imula day ta abukal. Ay, abukol pare. Naa. Manalo na ka na pagklan. Naa. Daki din ang maw. Ay, di nagmansurwan. Dayta, tintig-nintig bating-ting ay bagbaga ng espesyal. Ay una yan. Uray mula intupak. Naibulungdan. Bukbukal mat ngagpaiso dagito inted na. Espesyal na kita? Dakdakkel dayto inted na ken ka ako na ng espesyal. Bas-basay dagiti inted na kada kamay. Espesyal. Kunak no arak. Kunak met ano kwarta. Ay, diyan lang kumanap na panay. Sayang lang yung oras ko anapan. Naturo nga lang kuman. Aguldag ka man ako nakaon. Sobro manan ti satut mo. Kita niya nga teramide. Ay katingkay mulan adagito'y bining nga inted ni Kapitan. Doon bigat tag. Itan, malipatam tumanon no ipabigat mo pa'y laeng. Nungay nga tasikan, timapan mangimula. Agluto di nakibaw no kayat mo timangan. Ingkakat agmulan, tanay, dagiti daduma, imuladan, dagiti naalada abin ay. Hey, yunay katikas tuyay. Imulam anay dagita abin ay badaw. Nagswerte ni tata ba daw? Ay, apay chef. Agasam, iso tinangtedan ni uncle ko iti special abin niya Saan ka deda kita dinala kang tubaw? Dadakkel pa'y agtubaw. First class talaga. Ay, di na pala itag kanya. Ay, kunak siya ti pangtedan na. Hanggang jemot gayam kumpari na. Inmula yung kadinjainted ni Kapitan Abin maray. Jay special kaday maray. Jay special kan lokal Una, na imulan ni Badung ka. No kasta, makaapit kayon ton iti first class anatag. Nagswerte kayo matay. Anya ngay mati swerte ijay. Kat bin medyo dadadak laeng matjay inted ni Kapitan ako na ng espesyal. Espesyal day ja talaga. First class. Aya! Wun! Iso apatubwan nyo kan pagbungaan nyo. Ni Badung ko taiso tinangimula. Isaw ti mga sikaso kadagijay ang mula. Ay na, day taman agul-uldagan ter aramidaw. Ay na. Kahit, Day talatan ter aramidaw. apay, dakis ayat ang guldan. Kawang mga ruti maramay. Nalabsak ni Kwaraw, agmulmula. Uray ni Kapitan, agmulmula mo. Si Kangay, day tala agul-uldag ter aramidaw. Naimula ka, nagitipin arumbang nga imulat ako ma. Imulam laang, Kut mo na, apay niya pati sa bali aya. sibsibugam, inikat mau dagiti ruot ang nagtubo iti aglawlaw da. Ado dagiti manok, nga agkaray-kay ka dagiti ruot. Iso saan ang masapulay. Inabunwam ida. Saan ang masapul na ita-abu-abunaw? Iunay ka mo laki di. Nungay adda insiktaw kat kananda dagiti bulong da. Adda nga rod dagiti manok, amapan mang sipit ka dagita nga insiktaw, tuyag. Ay di naman surwat, tambok teraramiday. Ay, unen. Nabandugak. Naggapo ka siguro di tabangkag mo niya, Kapitan. Ewan. Lininisak nga men, dagitiin mulak abin ay. Wan atap nagtubo da. Inabutwa ko na. Sana balay tainton agbunga da adda apitab, Kapitan. Ewan. Husto ti kinunam kagawan. Saan tayo amarik na day tayo bagbagada krisis iti makan ta nagagat tayo mga agmula. Kanjak kahit nga dagbisin aka baranggaya. Isungarod anang iwaras tayo iti libre abin tapno awan ti agbisin. Umay ka, Kapitan. Tay pakitakin ka dagiti mulak. Nagtubo na ba't kayo? Wen, Kapitan. Naglalang to daw. Talaga nga inaldaw nga sa sikaswak ida. Mayat mala, ituloy mo ti mga sikasok. Ay,
Anda kayo matgayam di tao eh. Ay, impakita kini kapitan dagiti nagtubo ang mulak. Nay, umay ko kumayaban nga uncle kaw, tay pakitak mat dagiti mulak, agsabsabong dan Imunan ang impakitak dagiti mulak. siya kumapay Ay, didak paginagawan kita dagiti mulay. Awan ti inunaan. Ala, Unaw buyon-buyon datan. ha? No asino ti umuna, so ti umuna kita ti mula na. Kayat ba, kwara? Ay na, imay da impalakon kanyak dagiti bunga ti binida, mare. Isunda kita, maray. Kita nagpipintas dagiti bunga da. Addan igatang da iti bagas kan adda si daan da. Di sanda marik na tay krisis iti makan. Nga raw. Nagbiit amalako dagiti abunga tinateng, magatang adagaws. Kumusta nga tangay mat dagiti mula ni Badungka? Nagbunga damot siguro na. No nagbungan dagiti special abin ay nagbiit a pagbaknangan dagijay. Kasta? Nangruna itata nagngina ti presyo dagiti natag. Ay, inakman damagan kinni ba daw no kumustan dagiti imula na? Danuga ba? Kasta, uppercut, naglaingan. Kuktaram, wait, kasta, mamisabay, natwagay. Madam! Ay, di nakman ka sa sarita, tagbuybuyak. Idapom day tatibay, tagdadamaga. Nya. Panginginid mo. Dagiti biningay da kapitan. Apay dagiti binay. Nagtubo da ka daing. Diyak mo Di mo amaw. Kunam ngay mulam. Kituay, imulak may. Ala, inta kitaan. Sika na, di mapanmang kita. Di talang matlikodan ti palit, tinang imulaak. Inta kitaan. Tano awan ti maipakitam kanya. Sikati imula. Iyay. Apay nga. Di mo nagtubo dagiti imulak ka binay. Ruot mag dagiti na imula ditaw. Nga raw. Nagdadakkel aruaut. Di special abin ay. Awan mo ti makita ka nagtubaw. Ay, Diyos kay. Basol na kita amanaw. Apay apabasulam dagiti taraken ko amanaw. Una, nakinaray kay na. No kumatay na ladan. Saan da kumakinaray kay? No sinibugam dagita amulam. Nagtubo da kuma. Di ka kadi umanungin dita. No inabunwam kuma. Nagbungadaan. Kat mapagnumarantay daan. Ala, kuston. Ita, marik natan ti krisis iti makan. Gapo iti kinasadot mo! Ay, sas. Ay, danugan naksabot ito yan. Ay, sana. Awan bagas may maray. Apay nga awan, Awan igatang may. ka ginaglakwan nyo itinateng yung ay. Adayamot inlaklako may. Kung nakano inla kayo iji ilay. Tadagiti daddu makabarangayan tayo ka nagilako dan ijay. Awan mo't may lako may. Tanimot badong ka. Apay ni Badong Mau? Binaybayan na dagiti mula na. Aniya? Imula na lang. Di na mo tinasasikasaw. Ay tawang nga roden Kasano kayo ang maikan manen ngay? Ay, sanda kami nga ikan, maray. No nagtubo dagiti mo na anaitad abin iyo, ikanda kayon tumanan. Hanggang saan mo ta nagtubaw? Ay, awan nga roden na, maray. Makamunton ni Kapitan. Isa ka desisyon. Saan mo't gayam ang nagtubo dagiti imulayaw. Na kayo pa tinangtadan na iti espesyal abin Adu ti makan dito'y barangay tayaw, tanagagat dagiti tatao nga agmula. Da kayo lakan ni Marituyang, ti awad makan na. Ay, una yan. Ikan na kami manan apare, ti imula may. Ay, baybayam to manin. Kunak no amum ti agmula, di mo gayam taripatuan. Ay, si maduta nga ron pare. Pasensyaan na ko na. Agdagita ka on. Basta mangtig ka manan itibin pare. Last chance yun No di mo pa ila taripatuan, ay, di kayon ik-ikan apulos.
Nay, nagapuam nga tatabadong. Kita barangay hall, John. Napan ko manin, nala na gito'y bineg ngay mula mi kanituyang ka. Anya? Kunak man no, di mo kaya't ako na apolitika. Ay, kaya't ko itaan, John. Iso mula kami manay. Ala, taripatuan yung aminan dagiti mula yo. Tapno at damat maapit yo. Ay, tatabadong. Swerte ka. Tauray no saan ang nagtubo dagiti imulam na asyan latakan ka ni Kapitan. Iso asay saya ato mon. Hala, sige. Didon, tinagibusan ti sabali po'y aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Baswit. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat.